Zoo kuv thiab li. Noj thiab saib lawm. Ib yam nkaus xwb. Tawv cawv tawv ces no ntag. Nrau xwb. Dim kiag hlua ces teb tsaus nti tom rooj vag na. Plaub yav luaj tseev ces yog npaj no ntag lauj. Koob nyob deb tag mus koj na. Twb yog peb cov no thiaj kab thaij, nej cov hluas twb tsis tau thaij tag nrho. Ub, qab lauj. Nrau ntev khub no. Khub no ntev tiag tiag. Nrad ces txawj tsheb tiag tiag ntag. Chob puas kub los? Chob xab kaus. Mas koj twb tsis tau tsa ces tsis tau pom thiab yog. Nplaum li nplaum ua tsis tau li ub. Tsis muaj koj ntas koj tus tsa tuaj li thiab lawm tam no. Cov loj, cov loj rau, cov nej sab. Tus loj tshaj. Tus loj ib yam. Cab mus khav tus ko sab khav no mas cab nrau ob tug tau tus kev. Tsis yog rau los ze xwb kawg. Zog tas, zog tas. Mas tsis tais yooj yim, ntaiv txwm noj. Yog nqa dej los yug nraub qaum. Nqa dej los yug nraub qaum.